Pa di promé nos a entregá un bezwaar na LAR, tin un par di nos ku a hasi esei. Pa di dos nos a manda, nos a entregá e lista di e firmanan, ke men esei a bai pa Parlamento i Ministerraad i einan nan sa nos standpuntnan, ke men henter gobièrnu sa kiko nos standpunt ta. I nos a bisa ku nos no ta sinti ku minister mas, pasobra ora bo ta papia algu den un reunion e ta sali den públiko, den media bisa un otro vershon. Ba papia, ba papia ku nos na 2022, nos a manda email vários biaha pa sinta over di e problematik den transporte, e no a kontestá. Anto awor ku e 2024 awor bo ta manda nos, bo ta manda yama nos, e di kuater biaha ku mi ta manda email e ora si el a kontestá, anto e ora el a bin ku e ta bin ku maneho, e ta bin ku esaki, ku esaki, esaki. Bo no a sinta ku nos. Bo no, bo no, awor ki bo bin ku maneho nobo, ni kontrol no tin. Lokual bo bisa riba e MB-nan ku bo tin ku bai hasi, bo no a hasié, bo no a ehekut'é. Pero bo ta sa awor ki tin yen rumor ku vergunningnan ta bai sali, bo ta hasiendo meskos pasobra e mesun direkteur ku tempu di Romero a saka vergunning pro un dia promé ku elekshon, e mesun direkteur ei ta bezig awor aki atrobe, skondí skondí, mane kos ku niun hende no sa. E ta hasiendo su kosnan skondí. Esei ta mustrando bo saka un vergunning ya bo ta mustrando ku bo no ta íntegro i tur lokual bo papia ku ku lus di faro mester riba bo bo ta bo ta bo ta nada, bo ta pió. Bo ta kere mester bin un bon investigashon den loke ta trata e maneho di e direktor di DTP? Paso bèrdat e ta papia di un maneho, e maneho no ta bon, pero ta un direktor ta hasi e maneho i ta bisa bo kiko ta fout òf no. El a el a laga hopi kos bai fout, vooral den e motorrijtuigennan. El a laga taxinan usa busnan grandi, e esnan ku tin ku supos ta busnan grandi ta usa personenswagen, ke men tur kos el a el a laga dor ku e no tin, mi no sa si e sa lesa, pero e no tin knowledge di lokual ke di e papel di e e leinan, landsverordening, landsbesluitnan, el a hasi el a bruha tur kos den otro. Tampoko e no ta trek e an, ke men mi ta durf bisa e ta dome ku e direkteur. Ke men bo ta something algo ta pasa bai mesa ku nos no sa, ke men ba papia ba show ku papel e dia, pero bo yega Ministerio Publico te ainda. Unda bo keho ta, unda bo pruebanan ta ku no a yega Ministerio Publico ainda? Esei nos ta wara pa wak tambe. Awor mirando e moveshon politiconan ku tin, bo mesa nos ta wak ku Geoffrey a bai Futura i nos ta mira awoki ku un persona di Futura haña un kandidat di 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 permiso. Esaki tambe ta mene hopi straño. Ya, esei ta lokual ku mester bai na Ministerio Publico toh. Minister ta esun ku tin ku hasi enkargo di e kaso ei. Laga nan bai investigá. Bo ta sinti, bo ta kere minister ta integro? No. Ma wak el a, e ta papia un kos ku nos i e ta, e ta hasi otro kos den media. E ta bisa algo otro. Dus pa mi e no ta íntegro. I antes nos no ta bai sinta mas kuné pasobra nos ta papia un kos den e meeting i bo ta sali den media bai papia otro kos ku nos no a papia at all. Bo ta dunando verhaal, bo ta kambiando storia i esei nos a bisa no. Wak kon e ta hasi awor, wak kon e ta bai chupa dede awor pasobra ku nos e no ta papia mas. Mas speransa ku nos tin ta pa nos haña un sorto di rechtbescherming pa hende stòp di mete ku nos derechonan. Pasobra e manera ki a mete ku nos derecho ku ta ankrá den un landsverordening i un landsbesluit. Anto e ke wheel and deal ku un MB ku ta un di tres mas abou di e landsbesluit dus i e landsverordening. Dus esei ta un kos ku nos mester haña nos un haña un sistema ku nos ta nos derechonan ta bescherm i ku ningun minister nos kualke kualke sea nan nan kolor politiko no por mete kuné. Tanten ku anos ta kumpliendo ku lei, nos ta kumpliendo ku nos reglanan, no por bin mete. Ok, awor ultimo e ta papia di 50 permiso, no? Boso ta sinti ku tin un nesesidat pa pone mas permiso òf e trabounan ta krap ainda? En e por papia bisa ku e 50, el a bisa un biaha 200. En anto ora puntra di unda el a sali e ke advis. Di meneer, meester meneer di DTP. Dus, nou kaba bo ta wak 0,0. Pero si bo bin, bo no por bo no por hasi un beleid, un maneho i bo no tin controle, bo no tin hende pa ehekutá, bo no tin ningun gereedschap pa move. Tur hende ta hasiendo loke nan ke.